Rwkha somsawi ferang kogibo sengtai kirilia Lama himtini busu habibo lamtai korolia Kubui kothoma sui kelang kakelamni theibai Sengno redi sini mantai sini tongtai rang saha rimaya khe kemai thangdi take bengdi lama Sebaik kelang nai jenjal kai jono Hogi kelang nai lama ke bengno Manai salsa imang no Pri botang boteng le kabaya Kapuni takuk tai bukusong hanya hai jampuijala headquarter ro obahakina tini kotor ma khlai se tipra haktorni chini 12 haktorni obahakino silai pathom je tui tongnai rok obahakino cylinder mani mangpli kasai phekya belakino wana masingcha oro 6000 ni upor lukrok obahakino chini silai pathom je tui tongnai rok bolong halong wati pamti manjage je tongnai rok obahakino tinini cylinder mani mangpli kasai phekya belakino wana masingcha obahakino mangpli chini jampuijala headquarter tini borok cylinder nai borok ni je sakni je mani tongmani a borok no yaphanani bagi borok chesta khlainai gmangpli ti sananya ang obahakino tinini lukrok obahakino sai kuplung norok yango background norok naimam baikina bebongno kobangma kuplung mane chaglailia gesaglai bisingoi taibo kobangma jaga o mane achuglai tongkho tinini mangpli no obahakino nokbar news ni bisingtui sing coverage khanyani bagai obahakino chini jampuijala je headquarter ni bisingtui je tini borok cylinder je rumani boma haiki rwkha tamni bagai rwkha bising abo bisingni kokno bo sing tikhlanyani bagai sing saitungnai nokbar news ni bisingtui tinini mangpli no bobo haying jaka 12 thaktor obahaki silai pathom je tuyei obahake je choba khlainai rok tipra saningei movement je khai tongmani tamni bagai obahaki rnani nangkhana tamni bagai abo semunga chaijak tabuk lukrokni bisingtui tinini mangpli no norok phungani bagai ang chaitungnai nokbar news ni bisingtui norok nai tongnai rokno norok comment ni bisingtui norok singhodi bobo hayengkha tinini mangpli jotona hambai khulumka।